Hello guys, phongka hamcha tununo hanyo hailam sokphiro norong non tege sakatal blogo inke tabu khang phogni mairok chana nai tongo ke ang khaming na hare o ang mai chakhang kano bob tam se phopung saise malia inke tabu khang mairok chabai ki sanyo video khai tongo ta tam bagi ang tabu nana sing thanai tongo nana sing thayam baloga Gaba nana no bakatang itong kanay nan sing tanay tongo angke mongke kakulurok ama nana sungo tunay din chawda nana tay mami sungo tunay din di chawga ba amano talang itongo tiyoro tongo jinga tay dear song ke nai tongni norok ani video no payasak angke ko bakhane pula pula khengklai jak tongmani anda angke kolom angke ba khawinya kata angke tabong ko sinai chang tapos ang thang tongo nana sung yango ungkulok angke bai ko toy bai chikon gang ke besang tas khaitung no sati najak borok ke ni ko honglai jak angki ko 150 jinga tijak tang bai sunga hati bego tam tijak ang nong no phurungman denta dente actually ani bai ni nickname se denta angki tabuk chun thang tongo te himui thanai chan ba ke nana songni para bichin para to gane ada heda norok theman jak nan dili blog nai ni rok ke jeng tap thangala Iko bai songga borok ni khatoi rekha na kisa hili gum balara ke borok ni masang ka to sati hungjak te masaka sati hungya haber satung motong yanda sa ko rabar bagan magmang chen para gana rabar bagan mang kaijak yang saja thandang tong mono satung nangya yang timang noi bai sujago te kaisa khetotoi bo thangmondo khetotoi te bogana pon thante khetotoi tamning gangke wate ada angka harpung mamang ke mairok rabai pai khenge simise chung khetotoi thangu yang ti beshi thangja ta gari rago manthoi yang ga yang ti hibi ma thangjago nana para te se gana bala ka ba satung khiring khata yagar ta tam tong ta budi porni mayo 사동 동만 한가리 하스카 사동 동 같은 얘기야. Istabu ke sobai gaseng nana songro. Mayo leng soka sokna. Diba kiring king se phale jak siung ke ba. Ngo bodo nyok jak leng ke ba. Tabu ke 사동 동 soka to pura. Ma ke Restaurant khaiba koi ma lesson guys na kwai iko tab ko sopa ke sungna no suniro mongka ni nana ani amani bene mata nge nana nge thui tongmani goyang bai nge makhai tong lokti khlai tong ta nge mongka ni thago ani thago to thui thanga ko photo rok nai tong ta muitu man hongka baja gawang nge srap sabat thagai tab ko chongpo khiriwo sok pai kya Thanda ngai tong hongka baja ga srapsa beri tong na hani phaiga ta nana nge to nogo bongke thona hani sawo ka ba bo thui tongkha ga chengki yango bai khorok nai te angka phaiga ta na jaga tal bufang Iko na hali khumtui jaga bayano kholi kalang thanga bahingga yango thanga da yak suna bagai
Gan tap tu chong go tabu mo khumrok te gisa photo rok buja gana khaijor psi kong ko photo rok buja ge go photo rok buja ga gisa khaya bo balo khang ga ba yang bai ba to go bo photo buja te ba excited ga देखो किसं ता फोटो बुजा गना फोटो बुजा bai माले ना इनके नाइट टोंग टाइम वीडियो ना पाया सखारा अंक फोटो बुजा bai बेखा गे यांग फाइ टोंगो अचुंगनान बागै साप्रमो गे बाइसं को फोटो बुजा bai को बर बुजा बि टोंगो सादों तो मा मारं सुका हे को बाइसं को फोटो सो बुजा टोंग फोटो सो बुजा bai को बरक गांग को यांग अचुगै टोंगो सेला गांग को फोटो बुजा लिया Tandang tong katabok satong kari naila aram nang tong kaparem tom dati bojak baje satong phaira katabok khenare satong tong waisa tong ya waisang tong hepono arona bar sip sip aram nang tong ta nai di moja bararok bojak clean nang tong kha omo mamo ko to samtai phuira bai khana jaga bo waisa hebro ka samtai tong mani ka mam ko to samtai phuira bai khada iko mo khana na songra ni tal norok no khana pukhiri wa haida tal tongman tal bu phangka jaga ni namo tela no kara yo hungka mona nana phayo chung abung khalai sana bagai tes tongin thangi na jaso ha tabu khe milok boslai nai gena ama kjar horo mami kjar ni oro to hayi ni ja ke yango mami song no kjamo to ni jakta milok boslai kamu na karena waktu siwana na cong hei kono hari terus thang sina nih seng ane tok bang mani hah iko na kha uri hisai cong mai kha naija balo khang ka ba tini nai sino go mami songor to tong yang ka ba jaga basri tone jak to no go gatab khlamos na hari ko uri rok sabai khata sabai ko hepono tlang thangam ko kisa ko tab ko thang sini chang ko har tam tam tong na di tal bu thai chong go te muya phaira ko mam ko ta ke mo loti loti phaira loti khole ra sakta bai bor ko nan te ne ja bai chikon bai ko tan sim te na ke sati te ne iko tab ko chang no ko thang ba ga khole kya no go so ko ne ma sa na no sok sok pai jak pai ni ta ma anga sa kan tong thuga sai sila parikha ge tinin video sara nang sinai jotonan hambai